kompleto. Lesa Santiago 2, 10 i 11. I ora nan a mira e streanan, nan a regosihá ku gran goso, i nan a bai den kas i a mira e mucha huntu ku su mama Maria, i nan a tira nan kurpa abou na suela i a ador'é, i nan a habri nan tesoronan i a ofresé e regalonan, oro, sensia i mira. Lesa awor e pasashinan pone den e tabla akibou i klasifiká nan komo sea enfatisando e lei kompletu, e lei di amor òf tur dos. Mateo 5, 18 i 19. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu, ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Mateo 22, 36, 40. Maestro, ta kual ta e mandamentu di mas grandi di lei? Hesus a kontestá, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason i henter bo alma i henter bo mente. Esaki ta e gran mandamentu i e di promé. I di dos ta semehante, Stima bo próhimo manera bo mes. Riba e dos mandamentunan aki henter e Lei i e Profetanan ta basá. Romanonan 13, 8 te 10. No debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro, pasobra esun ku stima su próhimo a kumpli ku lei. Pa motibu di esaki, no kometé adulteria, no mata, no hòrta, no kudishá, i si tin algun otro mandamentu, esaki ta keda resumí den e palabranan aki, Stima bo próhimo manera bo mes. Amor no ta hasi daño na próhimo. P'esei amor ta e kumplimentu di lei. Galationan 3, 10. Pasobra tur esnan ku ta di e obranan di lei ta bou di un maldishon, pasobra ta pará skirbí, Maldishoná ta tur esnan ku ta permanesé den tur kos skirbí den e buki di lei, pa kumpli ku nan. Galationan 5, 3. Pasobra tur esnan ku ta di e obranan di lei ta bou di un maldishon, pasobra ta pará skirbí, Maldishoná ta tur esnan ku no ta permanesé den tur kos skirbí den e buki di lei pa kumpli kuné. Galationan 5, 4. Pasobra henter e lei ta keda kumplí den un solo palabra, esta, Stima bo próhimo manera bo mes. E ta duru pa nos pa kapta kon radikal e siñansa di Hesus riba lei tabata. Pa hudiunan deboto e tempu ei i pa hopi awe, hende no por alehá di ta warda e lei sin un kompromiso pa warda tur e leinan hañá den e bukinan di Moises. Eventualmente, 603 lei separá a wòrdu identifiká, 248 lei positivo i 365 negativo. E pregunta hasí na Hesus over di kua lei tabata mas importante, Mateo 22, 36. Di bèrdat mi ta bisa boso, tur e kosnan aki lo bini riba e generashon aki. Tabata probablemente intenshoná pa ku'é den trampa. Pero ounke Hesus tabata parse di a afirmá kada yota, e lèter hebreo mas chikitu, Mateo 5, 18. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Komo importante, e a siña tambe ku amor pa Dios i amor pa nos próhimo tabata e mandamentunan di mas importante. Nan ta suma tur e otronan. Hesus su siñansa ta mustra tambe ku obedensia no por wòrdu hasí den un vakum, e ta semper relashonal òf e no tin nifikashon. Den otro palabra, si mi ta debolbé diesmo pasobra e ta e kos korekto pa hasi òf pasobra mi tin miedu di bai pèrdí, Si mi no hasié, e no ta relashonal. Di otro banda, si mi ta debolbé diesmo pa motibu di gratitut pa e kantidat ku Dios a duna mi, e ora ei mi akshonnan ta basá riba mi relashon ku Dios. Hesus a papia tambe over di asuntunan di peso di e Lei manera huisio, miserikòrdia i fe. Mateo 23, 23. Ai di boso, eskribanan i fariseonan, hipokritnan, pasobra boso ta tuma e dies parti di e menta, eneldo i komino, i boso a neglishá loke ta mas importante di e Lei, hustisia, miserikòrdia i fieldat. Ma esakinan ta e kosnan ku boso mester a hasi sin neglishá e otronan. Tur esakinan ta drai rònt di relashon tambe ku Dios i ku otro hende. P'esei Santiago no ta bisando nada diferente for di Hesus òf Pablo. Kualke transgreshon di e lei di Dios ta daña te na sierto midí nos relashon ku Dios i ku otronan. Asina anto, no ta asuntu di tin sufisiente bon obranan pa eksedé den balor nos mal obranan. Esei ta obedensia di un fakun, aktuando komo si fuera ku tur kos ta drai rònt di nos. En kambio, dor di konosé Hesus, nos ta kuminsá kita nos atenshon for di nos mes pa bai den direkshon di deboshon na Dios i servisio na otronan. Kuantu di bo obedensia ta bini for di bo amor pa Dios i pa otronan, i kuantu for di un sentido di obligashon? Sinembargo, obranan for di obligashon semper ta robes? Kisas bo no ta sinti amor pa un persona, pero bo ta yud'é solamente pasobra bo sa ku bo mester hasi esei. Kiko si tin algu tin robes ku esei?